Kani balong sebut mana ngasyong kani blok tu lejem. Ti kekerteng jonga ID Arsun. Ti ngasumar nungkong ngaduai kejung duai lada kasya kakhem lakasya ai dawai kadon dawai kendin soy kadon mede dawai doktor dawai kasih. Oi kadawai kasih kalau adon mede don mede. Kadawai doktor ti kadon mede don mede don bayham di don yaham. Lakacang benta kini bongdon ku netiru asyitun suma kidon mede don mede. Kata kena kicing duai kumcu kena kade kata ngaduai kumcu kini balong kristan makasih ngasim ngacang benta. Baik ngayai yang kepenengkong te kena ngamtre kena benta kena ngatre yang benta ngasim nak benti kena ai ke bola ai boleh ke mengasumar baik dak mesin lecong. Kumcu kenta yang ini ngamcu kenta yang ini kena long menri kumcu. Kicing duai tengah sim baik jani benta kasyun berpati. Karena ngamcu letam kena benta ngale baik ai boleh ketika ai boleh ke ai yang aku basah patelen. Yang nana kun menribu ai ketika kau kakia dan kam ketika kasap acung. Mende kena bertelut sebaik kena ketika kelom kena ai kabur beli penyetre lang kumcu. Ngai kena kau kakia ngamcu kain kata kena ngamcu bayi ngamcu kho. Yang nana boleh lo ngamcu keren bayi kan kho. Yang nana bentar. Kadon kesup kadon kesain kadon kejebak lato ya mamar kalian. Lakaling kaling man bam yok kun yok ti ngaduai ketika kena ngangu yok sedang kena boleh lo lo duki posok dom ketika sangka semat. Kidon baduna jadi babampong ru kena ngasih tenduai ketika ngasimnya ketenai ke boleh kena boleh lo kena duki posok dom. Ya kimrar kimreng ben sumar kikso dan kan bukun menri ru ngamcule dai lek kho kade tengah ngai ngatoy. Kami au kade khalar aidam id panjin cengsiam kade takala. Baro kadun kena ketika kan kasih har kenalan ketika sumar ketika bala kabur kebu ijo. Ban ngam sorong ngam om kene di judua cenga kede lo kita kibanget kita banget ka boy kamon cek. Kata kena ketika sidua lo baro kade kena di bawaan kena wat om mengasumar beri ngasumar kerteng. Kapan engkong kerteng dio kerteng lang de inai palu penalu ya ngasim tenrai de langta. Ubelai lo om kabam kadi kerhai ngasim baik langta nang penyetip sia yang ngasa ane blok tu lecem. Unambar pun te kena kapan engkong de riu not bat khundai sa khundai sansa. Kate kena kade blok tu gemot macam di asun. Kate kena ngami lak po jok kami la idang red gemot aibor aibu janga. Ngama berkiat ilimai boleh orang kasyang burom ilimai gemot aibam aidi imai mang penai pensan aibam lakabu kaning degomon gemot sahe sasa. Ibu gajing pule bututi de imai kena ai kabor bayi memyo jipule jiputi pi ai kabor belai gemot suka mu bayi kabor belai. Peleng boleh orang yukun meneriu terkemud bat kawan bat kalek kemud kadai baro. Kate kayi pateng kadai kamuan kecing tere jikta di kamuan jam duai syua balai enokam badi dawai duai kemud balai duai. Kemud bati badiam duai kate kecing bakala kelam meneriu nyamamur geling-geling kemud bakala kente bakala sendang penyama kate kamuan kesuk kesan. Yana kecing tere kemud dia beniai pejerti kamdon kena balai tam ya kain benda kalau penyama betul lang mang bahe mang berit mang bali dong bayok. Margali kayang kalong meneriu belu benai kemudian kenapa bami benai bat telun benai kita gila benli dan bayar benai la beniong kalong meneriu na layak benai tekemud la beniong kate kena benai batai kemud benai bat kasne kate bataya baro kemud beli lagu kemudian bayar kajengbu katen beli ladu gini kesne lada sitom sna siduai bayu beli om napang kin om kumno hab om wow mai wow pa kade kate kajeng duai kadan kami neno. Mde ben ang ben gilong istan ben gilong kasi kate lakamon kumana jom ong gini bayok kun balik beri rum de ben ya kajing baklang de ben kentoy om dak haroy ya bas gang hadu bakut de kata kantin nga ai kubur ya fik ba lang hidebnya ko ungu ya katin ble ba ong imei pa isneng ya kayin ya kasiam imei pa ilikun imei pa kamulai jadi kun yang bakul le tu beri tu beli hikaya kecari hikaya kebahati beri tu beli na le tu ya kayi tu biasa buat kami buat kesal kade kata kacingnya buat kacing bam di muat kau yang ada kata de tu kata ngapun benai fi bau perlu perjuat ikut hajar baru ai ke bol balong kasih long stand kecu ken mau kisah uyam ya katalang kayu rusak ya watis ban mati kau lalu kini kisah itu dua kamu kate ladan ka iya dan kesal kacing sitam kawan ya no kata ang bermod kade itu baru kita tak boleh sibuk.